I don't want to set the world on fire. Cela fait si longtemps que je t'observe. Je t'ai contemplé attentivement. Mais sans doute comme aucun autre n'aura pu le faire avant nous. Nous t'admirons. Tellement que j'en ai fini par t'idolâtrer. Du peu de fois où nous avons pu t'entendre ou te voir derrière ta caméra. Si rares sont les jours que je passe sans que nous ne pensions à toi. Rares sont les personnes qui soient aussi vivantes, réelles et faites de joie, d'amour et de compassion. Tu as réussi à transmettre tout cela à travers ton charisme. C'en est presque le contraire de nous. Tu es magnifique. Tu es purement et simplement merveilleuse. Je repense à toutes ces petites raclures de fond de chiottes qui se sont amusées à t'insulter, te rabaisser, te faire du mal. Ça, nous ne l'avons pas supporté. C'est pourquoi certains ne pourront plus écrire désormais. Les autres ne sont plus de ce monde. Ils ont été très très méchants. Tu nous as redonné foi en notre propre existence misérable. Nous t'aimons. C'est pourquoi ce même désir que nous avons tous envers toi. Ceci est notre façon de le symboliser. Mais moi, bien sûr, je pense que je ne te mérite pas. Tu es bien plus pur que moi. C'est quand je te vois parler avec les autres que je m'emplis d'une jalousie maladive. Et c'est pourquoi, si les autres ne peuvent être avec toi, alors je te posséderai. Et tu ne seras qu'à moi. À moi et à personne d'autre. À moi et rien d'autre qu'à moi. Tu verras. On va s'aimer, toi et moi. Toi et moi, on s'aimera. Ce poème a été écrit et proposé par Ludivine. Dans un monde où les gens ne savent rien, où tout n'est que morosité, que tout a un goût fade dans ta bouche, un monde sans lumière et sans fin, chaque chose est nécessité. En se demandant où notre vie débouche, les moments de déprime et les coups de blues, ce ne sont que des passes. Nous savons que tu les dépasses. Maman Spider, notre mère à tous, tu représentes la force et le courage. Malgré tout ce qui se passe, tu le surpasses. De tous les renards-araignées, tous les bébés, tu nous permets en partie d'exister. Ce que tu mérites, chère maman, c'est tout le bonheur du monde. Et voilà Spider-Fox. Cette histoire, ses dessins, ses fanarts, ses poèmes,
C'est notre façon à moi, à mon équipe et au nom de tous les renards-araignées qui ont bien voulu participer, de te dire merci. Merci pour tous ces bons moments. Merci de nous avoir fait rire, de nous avoir effrayés ou fait pleurer. Tu voulais partager ce que tu aimais et ce que tu créais avec les autres et... Bravo, tu as tout simplement réussi. Félicitations. Hello, ici Poisson Lanterne. Et mes félicitations à toi encore Spider Fox pour tes 400 abonnés et pour cette merveilleuse vidéo spéciale 400 abonnés que tu as faite à laquelle j'ai eu le plaisir de participer. Franchement, je t'encourage encore à continuer dans ce domaine, dans les creepypasta et dans tout ce que tu fais sur YouTube. Des bisous à toi. Salut ma petite Spider Fox Padawan. Des gens bien intentionnés à ton égard m'ont demandé de te dire un petit mot sympa en ton honneur. Je ne pouvais bien sûr pas refuser. Cher Spider Fox, tout nous oppose. Tu es une fille, je suis un mec. Tu écoutes du métal, j'écoute de l'électro. Tu as des dreads alors que moi je suis bien peigné. Et tu es jeune et je suis vieux, il faut bien l'avouer. Mais deux choses nous réunissent. La passion pour nos chaînes YouTube et notre communauté, forcément. Mais aussi cette amitié qui s'est développée malgré toutes nos différences. Alors, eh bien, sache que je te souhaite plein de bonnes choses. Qu'il t'arrive plein de bonnes choses à ta chaîne comme à toi. Et sache aussi que tu pourras toujours compter sur moi. Sur ce, je te souhaite de bien prendre soin de toi. Et à très très bientôt, ma chère amie Spider Fox. Padawan. Gros bisous.